Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab sawv daws no thiab. Ntawm no kuv yuav los tham me ntsis lus txhawb dej siab rau mus rau uas tus tij laug Ray Vaj yom. Yog li ntawd, kuj thov zam txim ntau ntau tij laug Ray, kuv yuav muab tau muab uas ob lub caij no coj los mus piv rau nej sawv daws thiab uas nej team li nyug sawv daws. Muab piv hais tias txawm kuv yuav hliv dej, nyob rau hauv lub taub hau no los nws yog dej ib yam nkaus. Thaum kuv muab hliv rau hauv lub caij hauv no los nws yog dej ib yam nkaus. Thaum kuv ho muab hliv rau tom lub tom no los nws yeej tseem yog dej ib yam nkaus. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kom nej to taub li ntawd. Thiab txawm hais tias kuv yuav muab hliv rau hauv, kuv muab hliv rau hauv cov phwb xim mas hauv los nws yeej tseem yog dej ib yam nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv thiaj los mus tham me ntsis me ntsis li no rau sawv daws kom nkag siab thiab to taub. Txawm niaj hnub no yuav muab lub caij no hliv rau lub tom no lawm los nws yeej tseem yog dej, yeej tseem puv li qub. Yog li ntawd, txawm hais tias nej tau tawm hauv pab pawg li nyug los yog hauv yawg hlob Ray pab pawg lawm los nej tseem yog muaj lub npe hais tias li nyug li qub, thiab nej tseem muaj qhov hais tias nej tau lub koob lub npe, lub suab lub npe los ntawm yawg hlob Ray ntawm no. Yog li ntawd kuv thiaj piv hais tias ua neeg nyob, peb ua neeg nyob, txawm yuav yog tus muaj tus pluag, tus txom nyem, tus nyob nkuaj, tus nyob qab choj, tus nyob qaum choj, los peb yuav tsum sib saib taus. Zoo li hnub no nej muab lub txim pov tag nrho rau Ray hais tias yog tus vwm, tus npab, tus phem, tus tsis zoo. Tiam sis nyob li feem xyuam ntawm kuv, tus yuav raug txim, tus nyob nkuaj, tus yuav nyob qhov taub, tus nyob qhov twg los peb yeej yog Hmoob yam nkaus. Zoo li khob dej tas kuv muab hliv, txawm koj yuav hliv rau hauv av los nws tseem yog dej, mog ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Txawm yuav hliv rau qhov twg los tseem yog dej, tsuas yog txawv hais tias yog dej nyob saum lub caij los yog dej hauv av, thiab txawv hais tias thaum koj ce los lawm, nws yuav tsis puv li qub yog tias koj hliv rau hauv av. Yog li ntawd kuv tsis tau xav hais tias yawg hlob Ray yuav yog ib tug neeg uas nws nyob nkuaj los yog nyob qhov taub tawm los es yuav yog ib tug neeg phem. Txoj kev nyob nkuaj nyob qhov taub tsis yog hais tias yuav phem txhua tus, yeej muaj tus phem yeej muaj tus zoo, yeej muaj tus thoob tsib to nrog. Hom kheev cov neeg nyob qhov taub yog cov neeg ntse, cov neeg nyob qhov taub yog cov neeg tawv, cov neeg nyob qhov taub yog cov neeg muaj lub laj lim tswv yim tsis thoob teb tsis chaw, los yog nws ntse dhau teb dhau chaw. Qhov no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav lawm tias nej hais tias yawg hlob Ray no yog tus neeg vwm neeg npab neeg liam, neeg khib xuaj tsis muaj vaj tsis muaj tse. Tiam sis yog muaj ib hnub hais tias teb chaws Amelikas hais tias yog peb Hmoob nrhiav tau ib tug neeg es haus npias, haus dej haus cawv zoo li yawg hlob Ray, los yog nyiam haus dej haus cawv, ces peb Hmoob tau nom ua. Ok, leej twg peb pab sib cav sib ceg no tsis muaj tus yuav haus heev npaum li yawg hlob Ray, ces yeej kawg tso yawg hlob Ray mus xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej pab pawg li nyug, kuv xav kom nej nkag siab thiab to taub mus txog rau kis no. Ho cov yuav hais tias sib cav sib ceg mas phaib mas li ua lwj ua liam tuaj mus, peb kawg tso ntxij tso xov xwm sib cog ob mus. Qhov no peb ua neeg nyob, txawm tus nyob qhov taub tsis nyob qhov taub, nyias muaj nyias nyiaj zoo, nyias muaj nyias nyiaj nti, nyias muaj nyias nyiaj laib. Nyob ntawm koj yuav ntsia saib koj lub vision ntawm yus thiab yus yuav ntsia tias lawv koj yuav ntsia mus rau nyiaj laib los nyiaj nti xwb. Tib neeg nyias zoo nyias yam. Tej laus nej txiv piv txoj lus tias koj zoo tshuaj fab kuv zoo tshuaj phim. Yog li ntawd, hais txog ntawm Ray, phooj ywg Ray, Kuv tsis tau xav hais tias koj yuav yog ib tug neeg liam thiab neeg npaum li koj pab pawg rov qab cem koj. Tiam sis tsis ua li cas, txhua yam txhua tsav yog experience rau koj for the future, rau koj coj mus develop koj team nyob rau yav tom ntej. Hais tias kev ua team no nws tsis yooj yim. Kev npaum li ham tib neeg lub siab no nyuaj tshaj kev npaum li ham tsheb, kev npaum li ham machine. Kuv vam thiab cia siab tias koj tus tij laug Ray Vaj koj yuav zam txim rau kuv los tham daim video no thiab nej tsoom phooj ywg sawv daws uas yog nyob hauv pab pawg Li Nyug nej yuav zam txim rau kuv. Tiam sis kuv xav kom qhov kuv los tham kuv xav kom nej to taub tias peb yog Hmoob ib yam, mus txog qhov twg los yeej yog Hmoob. Zoo li khob dej hliv txog qhov twg los yeej tseem yog dej ib yam nkaus. Niaj hnub no nej muab, yav tas los nej muab wb cem ntses loj wb cem kawg nkaus ntsa, tsis ua cas. Los txog rau hnub no nej cem Ray Vaj kawg nkaus ntsa. Nyob rau hnub tom ntej tag kis sawv daws ho yuav cem leej twg? Peb txoj kev sib cav sib ceg sib cem no yuav mus txog pes tsawg hnub, yuav mus txog pes tsawg tiam thiaj li yuav tag ib tsoom phooj ywg? Txoj kev sib ceg no yeej muaj qhov ntse yeej muaj qhov ruam. Muaj ib co los mus sib ceg xyav sib ceg kuj ua rau npau taws ua chim. Yog ntawd nws muaj qhov zoo qhov phem. Ces kuv thiaj los hais rau nej pab pawg Li Nyug sawv daws hais tias nej txiv Ray Vaj yeej yog ib tug neeg zoo. Rau qhov tias ua neeg nyob nej tsis txhob muab yav tag los coj los mus thiaj rau pab cub pas. Txawm tias yav tag los yog nyob qab choj, ces nyob qhov taub, los yog ib qho experience rau yawg, yog ib qho kev kawm kev paub. Ua neeg nyob no peb ntshai tus neeg uas ua zoo zoo thaum lub hauv paus es mus phem tom ntsis. Yog tus neeg ua phem thaum lub hauv paus mus zoo tom ntsis, nws tsis matter dab tsi. Tiam sis tus neeg ua zoo lub hauv paus mus phem tom ntsis, sawv daws tsum tau ceev faj tus neeg no. Tsis hais Hmoob, tsis hais leej twg, tsis hais Nplog, tsis hais neeg txawv teb chaws. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav zam txim rau kuv los tham sob lus no, vim kuv pom thiab paub hais tias nej ob hnub peb hnub no nej tsis muaj leej twg hais lawm, nej chim los yog nej chim qos. Tiam sis kuv tsis xav kom nej los ua nqaj ua nqug. Kuv tsis xav kom peb los sib cav sib ceg no rau luag tej saib lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tuaj cheem nej sawv daws hais tias txog qhov twg los peb yog kwv tij Hmoob neej tsa ib yam nkaus. Yog peb tsis sib hlub tau tseem muaj txoj sia nyob no ne, sib tawm tsam sib tog zoo li niaj hnub no ne, nej yuav tos kom tsis muaj kiag ib tug, muab example ib yam kuv, tsis tas kom muaj kiag tsis muaj kuv kiag, nej mam txa nyiaj siv laub siv lug los los? Thaum ntawd nej mam tuaj ua hauv qhua los? Thaum ntawd nej mam ya nyob hauv Nyab Laj, America, France, Thailand no tuaj mus ua kuv lub ntees, nws tsis zoo qhov twg na. Kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv ib tsoom me kwv luag sawv daws, yog li ntawd peb yuav sib hlub. Yav tag los tso tseg, sib hlub thaum peb tseem muaj txoj sia nyob, koj tseem noj tau kuv tseem hais tau, koj tseem hu xov tooj tau nrog kuv tham, kuv tseem hu xov tooj tau nrog koj tham. Qhov no yog qhov zoo tshaj rau peb sawv daws. Thaum tsis muaj ib tug twg lawm nej yuav tuaj noj tsau haus qaug, yuav hliv yuav vwg yuav laig, tsis muaj dab tsi. Qhov no tsuas yog txoj kev ntseeg xwb, sawv tsis tau los nrog nej noj, sawv tsis tau los nrog nej tsoo khob tsoo dej tsoo cawv lawm. Mas ib tsoom me kwv tij pab pawg Li Nyug, kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tau pom kuv daim video no lawm, nyias yuav tso tseg nyias, nyias yuav thim xav nyias, nyias yuav txo nyias lub dag, nyias yuav tso tseg nyias txoj kev chim, nyias yuav tso tseg nyias txoj kev npau taws, nyias yuav tso tseg nyias txoj kev koj hais kuv poj kuv hais koj sev, koj hais kuv yawm kuv hais koj pog, koj hais kuv txiv zeej kuv hais koj txiv txoob, koj hais kuv poj coj no kuv hais koj poj yawm coj ua. Kuv vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tso tseg txoj kev sib cav sib ceg no, vim rau qhov kuv pom tau tias tam sim no nej pab pawg Li Nyug thiab sawv daws nyias tawg tag nyias tawg tas nyias lawm, nyias mus nyias qhov ub qhov no lawm. Tiam sis muaj ib qho nco ntsoov kuv xav kom nej sawv daws nco ntsoov. Qhov thib ib, peb tseem yog Hmoob ib yam nkaus, kwv tij neej tsa. Qhov thib ob, nej pab pawg Li Nyug yuav tsum nco ntsoov hais tias muaj tus coj los yog muaj Ray, nej sawv daws thiaj muaj koob muaj npe. Sawv daws tsum nkag siab thiab to taub, nco lub txiaj ntsig ib yam li peb nco Tswv Yexus lub txiaj ntsig, los yog ib yam nkaus peb nco peb poj coj noj yawm coj ua lub txiaj ntsig, mas peb kwv tij neej tsa, thiab kuv me pab pawg li nyug ntxim hlub. Muab hais kiag ntawm kuv, kuv tsis tau xav hais tias yuav ntxub Ntxwg Nyoog thiab Ray los yog Neej Tswb thiab Ray, vim kuv xav tias txhua yam yav tas los yog txoj kev kawm. Kuv tseem nco ntsoov koj cov lus Ray, koj tau hais rau kuv hais tias me kwv, yog hnub koj tuaj txog teb chaws Amelikas, kuv mam yuav lub tsheb zoo li no rau koj. Txawm hais tias koj yuav tsis tau thiab tsis muaj nyiaj yuav los kuv twb tsis xav li cas. Kuv twb zoo siab twj ywm hauv kuv lub siab hais tias zoo siab uas koj hais tau lo lus no rau kuv. Nyob rau hnub koj mus yos pem roob, koj kuj tau sim koj rab phom rau kuv saib. Kuv zoo siab tias zoo siab kawg nkaus uas hnub no rov qab tau paub koj. Ntawm kuv, kuv tsis tau xav hais tias ib tug twg yog tug neeg phem. Tej zaum sawv daws yuav kuj yuav xav tias kuv phem npaum ub npaum no, tab sis kuv kuj yuav tsis phem thaum qab ntawd thiab. Nej txhua leej txhua tus pab pawg lwm nyug puav leej yog kuv cov phooj ywg tag nrho. Tiam sis qhov teeb meem yav tas los yog vim li cas nej ho tawg, nej ho sib cav sib ceg? Vim tib qho tus poj Hmoob Meskas liam txwv coj cov information coj los rau peb sawv daws, ces qhov no thiaj ua rau nej pab pawg li nyug sawv daws tawg tag los kuv ho thov zam txim ntau ntau, ua rau nej muaj txoj kev nyuaj siab los txog hnub no tsis ua pab tsis ua pawg. Ho kuj thov nej a phais rau kuv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias Ray los rau nej team li nyug, kuv yuav tsis hais nej lub suab lub npe, vim rau qhov kuv pom tam sim nej tag nrho nej team li nyug tawm tsam Ray tib leeg. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab thiab to taub tso tseg cov teeb meem nag hmo pov tseg. Txhua yam nag hmo thov muab tso pov tseg mus. Cia peb los pib rhawv lub neej tshiab, rhawv txoj kev lag luam tshiab, saib peb lub neej puas yuav vam meej mus yav tom ntej. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muaj ib leeg muaj ib txoj kev lag luam. Ua cas peb tsis los mus sib tham hais tias nyob rau Amelikas kev lag luam ua dab tsi thiaj yuav muaj nyiaj nplua nuj? Nyob rau Nplog teb yuav muaj dab tsi thiaj yuav ua tau yooj yim, muaj nyiaj nplua nuj? Nyob rau Nyab Laj yuav muaj dab tsi ua thiaj muaj nyiaj muaj kub? Cas peb tsis los sib tham txog hais tias kuv yuav xa dab tsi tuaj muag nyob rau Amelikas, koj yuav xa dab tsi Amelikas los muag rau teb chaws Nplog, kuv yuav xa dab tsi tuaj muag rau Nyab Laj, koj yuav xa dab tsi tom Nyab Laj tuaj muag rau kuv? Cas peb ho tsis los tham qhov li no? Peb niaj hnub los tham koj deev kuv poj kuv deev koj sev, koj cem kuv poj kuv cem koj sev, koj cem kuv tub kuv cem koj ntxhais. Li no xwb mas ib pab phooj ywg sawv daws, nej tsis xav zoo zoo, peb cov sib cav sib ceg no tsis muaj pes tsawg leej, tiam sis ib yam tij laug Ntses lauj, nws twb tsis nrog peb sib cav sib ceg lawm ntxov lawm. Qhov no qhia tau hais tias txog lub caij lub nyoog lawm, peb yuav tsum tau sib koom tes hais tias, nej tias Lauj Nyiaj Pov los yog tias Nyiaj Pov, nyob rau Nplog teb koj ua dab tsi, kev lag luam dab tsi, puas yuav muaj hais tias nyob rau Nyab Laj kuv pab koj ua tau, los yog tias nyob Amelikas kuv pab koj ua tau? Cas nej ho tsis hais tias Nyiaj Pov kuv xa dab tsi rau koj muag nyob rau Nplog teb, los yog kuv yuav hais tias xa mus muag nyob rau Nyab Laj teb? No mas peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom mloog thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav zam lub txim rau kuv thiab yuav tso txoj kev dav. Txawm tias nej yuav tuaj tawm tsam kuv los kuv tsis xav li cas, vim kuv xav thiab pom tau hais tias kom peb los mus tham lub hom phiaj zoo li no. Txawm hais tias cov nyiaj YouTube peb tsis tau noj los yog peb tham li no, kuv yeej paub hais tias nyob rau Nyab Laj muaj tej yam qee yam khoom nyob rau teb chaws Nplog uas muaj nuj nqis nyob rau Nyab Laj. Kuv yeej paub tias muaj qee yam khoom nyob rau Amelikas kuv xa Nplog mus muag nyob rau Amelikas, tiam sis kuv tsis muaj kwv tij, tsis muaj ib tug phooj ywg nyob qhov twg, nyob rau Amelikas nyob rau Nyab Laj. Kuv xav kom peb los taug txoj kev no. Yog vim li cas taug txoj kev no? Muab piv, Ray, Neej Tswb, nej cov nyob sab Amelikas muab hais txog lo lus Amelikas nej yuav tshaj kuv. Li xov xwm dav dub nab ntsuab cov nyob rau Nyab Laj hais txog lus Nyab Laj nej yuav tshaj kuv. Tab sis hais txog lus Nplog tej zaum nej yuav tsis npaum kuv. Yog li ntawd cas peb tsis muab peb cov hlwb ntse thiab peb cov lus no coj los siv kom los mus txawj kom ntse. Peb tsis muab cov lus no coj los mus mus hais tias tus no ua yam no. Li lawv cov dab neeg xim xais thiab xim xais cov tub mab tub qhe li no mas ib tsoom phooj ywg, mas kuv pom thiab kuv lub zeem muag pom tau li no. Kuv qhia ncaj rau nej, kuv yog ib tug coffee farmer. Kuv pom tau tias peb yuav tsum tau mus txoj kev no thiaj li yuav vam meej thiaj yuav muaj noj muaj haus nyob rau tom ntej. Ho yog ua YouTube no xwb peb twb tsis paub tias YouTube yuav txiav nyiaj peb hnub twg. Tiam sis peb txoj kev lag luam yog thaum kuv ya nrov vwg rau Amelikas yooj yim, koj ya Amelikas nrov vwg rau Nplog yooj yim, kuv ya nrov vwg rau Nyab Laj yooj yim, koj ya Nyab Laj nrov vwg rau Nplog yooj yim. Thaum zoo li no peb yog leej twg? Who am I? Los yog who are we? Sawv daws nkag siab li ntawd. Ua tsaug ntau.